Manggale ambo Kang kampung Manggale boto Nape juo Bali lontong sampai Bali lontong ha ca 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 dari Karuang Simin kosong sampai Kabele Jutekong asa ado ambo borong bape juo Bali lontong dari Karuang Simin kosong sampai Kabele Jutekong asa ado ambo borong Bali lontong tong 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 gondrong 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 gondrong. Oke, sampai mereka denai sutokan suaso denai amehkan hati den kanai kaba ajuo hati den kanai kaba ajuo tapi denai sayang ajuo tapi denai cinta juo hati den kanai kaba ajuo nan kuria rambayan taduang kinantan ayam aduan saiyo hati jo jantuang nan lain denai haramkan denai marekan dia oh denai suaso dia hati den kanai kaba ajuo hati den kanai kaba ajuo iyo lah biasa nan ata tasisiah juo nan kuria rambayan taduang kinantan ayam aduan saiyo hati jo jantuang nan lain denai haramkan
Kinantan ayam aduan, saio hati jo jantuang, dan lain denai haramkan. Oke, terima kasih, mantap. Oh yeah.